ikaze kuri mwebwe mwese bakunzi imbonesha kure BTV tugeze muri wa mwanya w'ikiganiro c'amagara meza nkuko twari twabibabwiye muri no minsi turiko tuvugana ku mwuga w'abasage femme kwezi kose twarakwihaye kugira ngo tumenye vyinshi ku bakirizi basanzwe bakora uwo mwuga. Rero no munsi tuko dukorana jewe kaze mwami Peniera Yvonne Kamariza yafatiriwe kuri no munsi ntituri kumwe nkuko rero twari ko turabikorana n'abasage femme. Hariho umurongo y'abasage femme hano mu Burundi niwe yaramaze iminsi ariko aratuyagira byinshi vyiyaguye kuri kino kiganiro. Reka ndamuramutse nongere ndamuhikaze. Murakoze cyane nkuko mubibona yama yatwitavye hano niwe turiko turakorana, ariko hariho n'undi mutumire umumami bita umumami mu basage femme niwe ngo yitanguriye imbere ku basage femme bose hano mu Burundi. Yego none musi twari twamwiteze cyane, ariko kubw'amabanga menshi asanzwe ajejwe hano mu gihugu c'u Burundi yafatiriwe muri kano kanya. Rero natubwire bishasha no musi tuza kuyagako ibishasha uheze tweko turavuga ko ibitigiri vy'abasage femme uko bingana, abakora, abavyize, ababinonosoye. Rero no musi nibaza ko ari bishasha yaje kutubwira, reka tumwakanya atuyagire. Ego murakoze. Ubuherukana ni navuze yuko tutaramenya umunsi wo guhimbaza umunsi wahariwe abasage femme. Ubu urazwi ni kuwa gatanu uza tariki 27 z'ukwezi kwa gatanu, aho tuzohimbaza imyaka 17 uyu mwuga wa sage femme uriho ngaha mu Burundi. Ni kuvuga ngo wemewe n'amategeko canke hariho hishure. Ubuheruka twarabivuganye ko cane, turavugana ku vyerekeye abasage femme akamaro kabo, turavugana ku vyerekeye akarangamutima k'abasage femme, turavugana ku bikorwa abasage femme bakora, turavugana na ico twokwitwa historique ya sage femme. Hama byari kuba vyiza ko turabikora turi kumwe na mami nkuko twabivuze, ariko afise amabanga menshi, afise akazi kenshi vy'ukuri. No musi twari kuzana ariko vyanse. Hama rero no musi twari twavuze ko hari ibituma abavyeyi batakaza ubuzima bapfa bariko baribaruka, imbere yo kwibaruka canke inyuma yo kwibaruka. No musi nazo ko arico kiza kudutwara umwanya apara y'ibiharuro twari twavuze bitandukanye by'aba sage femme bahari, aba ugwaruka ruri mu Burundi, bw'abantu bari mu Burundi benshi. Bisuza kugaruka cyane ku biharuro, ariko no musi turibanda cyane ku bituma abakenyezi bapfa. Reka dukoreshe ijambo nyene. Urashobora kuba uriko uradukurikirana ufise umukenyezi canke ufise umuntu w'iwanyu yapfuye kubera gutwara imbaye. Rero no musi turaza kuraba nibiki bituma abakenyezi batakaza ubuzima canke ababebe nabo batakaza ubuzima. Urakoze cyane nkuko yababwiye bari bwamenye umunsi bazohimbariza ko umunsi mpuzamakungu w'abasage femme, ariko uwo munsi usanzwe uhimbaza itariki 5 z'ukwezi kwa gatanu, ariko ibirori bikazoba ku munsi wa gatanu. Ego urakoze cyane nkuko bivuze. Tukiri ngaha turiko turababwira igikorwa tuzokora muri uku kwezi kwa gatanu. Turi kumwe na mugenzanje Yvonne, twarababwiye yuko twaracibadira ico kibazo igituma abavyeyi abana benshi bitaba Imana mu gihe abavyeyi bariko baravyara canke mu gihe bariko baravyara abana ugasanga barapfuye. Urakoze cyane, umva turashitse kuco twashaka. Rero twashaka utubwire iki nyamukuru mu byo mumaze kubona mu maka mumaze kuronka gituma cyane abavyeyi bitaba Imana bariko baravyara mu Burundi. Naho kwitaba umuvyeyi Imana umwe gusa ariko aratanga ubuzima, tuba dutakaje. Kuko usanga abavyeyi iyo bariko baratanga ubuzima hama gapfa, kenshi n'ikibondo hari gihe bijana, hama ntituzi ico kibondo cobaye, ntituzi ico uwo muvyeyi yobaye. Birababaje cyane naho yo umuvyeyi atakaje ubuzima. Ariko twarabonye ko mu Burundi abavyeyi benshi by'ukuri barapfa. Hari ibintu bitatu nyamukuru vyica abavyeyi, turaza kuvuga kimwe kimwe. Icambere no kuvirirana, ariko aratakaza ubuzima. Ibice 34% by'abavyeyi bapfa bicwa no gutakaza amaraso ariko aribaruka. Gutakaza amaraso, kuvirirana, hariho gutakaza amaraso bariko baradukurikirana. Kuvirirana ni kuva cyane amaraso. hama uraza umuvyeyi ariko aribaruka arava amaraso
rero hariho quantité, hariho ico no kwita urugero ashobora kuva. Ivyo birazwi ko umuvyeyi ariko aribaruka arava amaraso, mugabo hariho urugero, mbega viritiro zingahe, mbega ubwa mbere umuvyeyi afise canke umuntu akuze afise litiro 4 z'amaraso muri we. Turabona ko umuvyeyi avyaye neza arashobora gutakaza nk'inusu y'ilitiro, imililitiro 500 canke musi gato. Hama uwuvyaye neza, uwuvyaye kuri cesarienne arashobora gutakaza uturenga inusu gato. Muga rero hariho uwundi aza kuva hamwe mugerageza bikaba, akavyara neza canke ariko aribaruka, arashobora kubibaruka neza agaca abandanya ava. Arashobora kubibaruka neza uwo mwanya ntave, akaza kuva bukeye canke akaza kuva mu masaha. Nico gituma hari abavyeyi batugora, ahejeje kwibaruka ugasanga umugabo yazanye imodoka yo kumutahana, ariko kwa muganga dusaba n'imiburiburi iminsi 2, amasaha 48 umuvyeyi ari kwa muganga kugira ngo tubandanye tumukurikirana. Kimwe mu byo dutinya nuko ashobora kubandanya ava ari muhira avirirana. Rero hariho itandukaniro ryo gutakaza amaraso, no kuvuga anemi hamwe no kuva hemorrhage. Kimwe rero mu bidutwara abakenyezi ngaha mu Burundi cyane ni hemorrhage. Rero hari bikorwa umukenyezi akora ku ruhande rwiwe, hariho n'ibikorwa umuganga akora ku ruhande rwiwe. Umuntu ari karibaruka ari kubise, hariho igice ca nyuma cibise ari c'umwana ashaziramo. Aho hariho technique abasage femme twize zo gukoresha kugira ngo umuvyeyi ntaze kuvirirana cyane. Hariho imiti yo gutera, hariho ibikorwa byo gukora kugira umuvyeyi ntaze kuvirirana cyane. Iyo naho aviriranye, amaraso ategerezwa kuba ari ngaho hafi kugira ce tumutera amaraso tumwongerereza. Kimwe rero mu bintu bidutwara abakenyezi ngaha mu Burundi ni kuvirirana. Sinzi ko kuvirirana wabitahuye n'abanywanyi bacu, sinzi ko mwatahuye tuvuze kuvirirana icarico, nukuva amaraso menshi arengeye ayo wari kuva igihe uri kuribaruka canke uhejeje kwibaruka. Cyane gose ngerageje gutahura ego bisiguye bwa nyuma ati no kuvirirana. Ego umuvyeyi yari karavyara arava amaraso, ariko hariho quantité arengeje bica bituma ashobora kwitaba Imana. Ego cyane gose rero reka atubwire. Ego aravuze ati umuntu iyo ariko aravyara akava amaraso menshi arashobora kwitaba Imana. Nibaza mwebwe muri komera, ariko ari ikintu mvuze kiciye kinkorako. Uvuze ngo abagabo barabagora ngo baravyara ngo bakaca baza kubatora. Hari igihe bavyara bakabura ibitanda byo kubashirako. Darega shaka guma kumbagara hasi kandi afise igitanda muhira apfuma mutaha. Kwa muganga ntacyo tudakora kugira ngo abavyeyi bamererwe neza. Rero naho ibitanda biba vyaheze abari kwa muganga, hari ibipimo baguma bamugirira byo kuraba ko yamaraso atari karava ari menshi. Hari ugukurikiranwa. Ego dufate yabuze igitanda, mugabo hajya ahantu hari mugana haba yabuze igitanda umenga araronka imatera basafuma yishira hasi. Hajya ahantu hari rero umuganga aguma aja kumuraba kugira ngo amufashe. Rero abapapa oya sinovuga ngo nukubera yabuze hajyama umupapa yaje kumutora, je sinzi mugandatsi ko duhora dushwana. Ukazubona umuryango abantu 10 baziye rimwe ngo muganga ngane ntiyavyaye duha umuntu wacu tumutware. Oya, hariho umwanya ategerezwa kuguma kwa muganga ura tumukurikirane, turabe ko kwakuva kutaza kubandanya, turabe ko ibindi bintu dukeneye kumenya n'ingene umutima utera, ko aza gushuha, ko afise inguvu, turabe yuko bimeze neza. Hama inyuma y'amasaha 48 tumurekure. Murazi ko hariho nabo tugumya n'indwi igahera. Cyane gose urakoze cyane. Nibaza bariko baradukurikirana, bariko baratahura. Muganga asavye abapapa ko mwoza muri ihangana, abavyeyi bakaguma kwa muganga bakabanza bagakurikirana. Igituma mvuze yuko babura ibitanda nivyo niboneye n'amaso yiwanje. Nari kuri Rwakarete hama bigenda uko nyene umuvyeyi aravyara abura bamushira ati muduhe tumutahane. Kenshi babikorana n'ishavu kuko baba babaye.
ariko rero ico twobwira aba bariko baradukurikirana muri kano kanya nuko bokwihangana bakaguma kwa muganga kugira ngo babakurikirane ntibashobore guhura n'izo ngaruka mbi zo gutakaza umuvyeyi kandi yaje akomeye ugasanga aratashe batamukurikiranye hari ababikorana ishavu. Ibaze watahanye umuvyeyi agaca gupfirako ni ngorane utiba wowe nyene ntuzopfa wibabariye mu buzima. Rero nico gituma ni vyiza harya naho ababuze igitanda ntaco bataba bariko barakora kugira ngo akironke. Muranumva bavuga nigashavu nyene risha umugongo none muganga aba yatahanye igitanda muganga ntaco ataba ariko arakora kugira ngo ibintu bigende neza. Nico gituma muri uyu mwuga wa sage-femme harakenewe ubusabane twarabivuze ubuherutse ukumvikana canke guhanahana ivyiyumviro hagati y'umuryango w'umukenyezi hamwe n'umuganga. Turaganira nta boss ahari nta mutoya ahari, wewe uri mwene umukenyezi natwe tujejwe amagara yiwe. Ni ukuvuga turaza kuganira ingene dukurikirana twese yamagara kugira ngo umuvyeyi ataha ameze neza n'ikibondo ciwe gitahe kimeze neza. Ariko garo tukiri ngaho nyene ivyo uvuze ngo hariho imigenderanire uragendageza kubatahura nibaza ko atari bose babikora. Hariho abasage femme n'abacu batwagwa n'ishavu kazomba ngo mutware basindukiba muri imenya. Urumva ariko nk'ukuri kurabivuga iyo bahaba ikiganiro ukamutegura ukamubwira ati naho mutwara bigenda uku arashobora kugira ingorane ukamuba hafi mukaganira ukamushira muri benyo kumva ico kintu muriko muravugana nibaza ko ariho byoba vyiza cyane. Muri iki kiganiro nibaza ko kimwe turiko turakora no gutorera inyishu kugira ngo izimfu z'abana zigabanuke izimfu z'abakenyezi zigabanuke. Kimwe rero mu byo dusaba na twebwe dukora mu kigo kijejwe amagara y'abantu canke kwa muganga hatandukanye nuko hobaho iki kintu. Ubwanje ndasaba ko abaganga bagendera karangamutima kuko twarabyize kandi twarabitojwe umwanya munini. Uravye umwanya umunyeshuri wo kwa muganga mari iminsi mu bitaro wari ukwiye kugira ngo ashobore kugendera akarangamutima ko kwa muganga. Hama tugasaba n'imiryango ireke gufata abaganga nk'ibikoko canke nk'abantu menga barakaza. Oya, ni vyiza ko habaho iyi migenderanire. Hariho n'ikintu twiga kitwa ngira tuzobikora ko ikiganiro ikindi gihe twabishije ayandi ma profession ko hari imyuga myinshi kwa muganga tuvuge ku migenderanire hagati y'umuganga n'umugwayi. Iyi migenderanire rero niyo twubaka. Hari ico bitwa uburenganzira bw'umugwayi, hariho nico bitwa uburenganzira bw'umuganga. Hama ubwo burenganzira burakorana. Nico gituma kuri iki kintu kimwe twavuze ni kuvirirana cyane. Biraza kuba ariko aribaruka canke yahejeje kwibaruka turaza kwiha umwanya kwa muganga wo kumucunga. Reka mvuge kumucunga tumukurikira. Nico gituma kimwe mu byo nasabye nk'umusage femme nuko imiryango yotureka. We nawe numvumenga waciye userukira imiryango ni murondera ibitanda bikwiye kugira ngo tureke kubasaba abavyeyi babeho bamerewe neza. Jewe nkunda guca mvugana ego ni vyiza ko umuntu yivuriza hashaka mugabo hariho ico bitwa systeme y'ubushikiranganje bw'amagara y'abantu ingene umugwayi yivuza. Burya mu Burundi sikenshi tubwubahiriza kuko uca usanga umuntu yavuye muri quartier hari ivuriro ritoye akaja kuvyarira muri Rwakarere ni ivuriro rijya ry'igihugu ni n'ivuriro rya université. Ni ukuvuga ni centre universitaire. Ni ukuvuga ngo ni ahantu hategerezwa kuja umuntu yarungitswe n'ibindi bitaro canke n'ivuriro rindi. Mugabo usanga umuntu avuye muri quartier ahasize ivuriro ritoya agaca duga hariya ku bitaro by'igihugu ico bitwa hôpital national. Urazi ingazi abayasimvye ingazi nyinshi. Regi ico bari arakurikirana abavuga ati hajya niho baza kunyakira neza. Sinibaza ko ajya amavuriro y'impande amasantre dose barayasuzugura ati hajya nta byinshi bazimwo byinshi nico kenshi bitwaza nivyo niba. Sinibaza ko ari ugushaka kuza kwakirwa neza. Nibaza ko biri mu kutamenya
ingene ubushikiranganje bw'amagara y'abantu bukora muri quartier hariyo abaremesha kiyago bategezwa guca bagutwara ku ivuriro ritoya hama ivuriro ritoya ribonye vyanse ryaca rigutwara kujo bitwa ivuriro ry'akarere hôpital de district hama hôpital de district ibonye vyanse nukuri si yikurungika naho nyene muri wa karere kigutwara kuco bitwa hôpital regional canke ibitaro vy'akare mpuza ntara ndavyituko hanyuma ibitaro mpuza ntara vyanse niho rero vyaca bigutwara ku bitaro vy'igihugu bishitse abakenyezi canke imiryango tukubahiriza uru rutonde rw'ubushikiranganje bw'amagara y'abantu nitwosubira kubura ibitanda mu bitaro vy'igihugu mu bi hôpital national dusabe bubahirize izi ngazi zo kwivuza niho ibintu bizogenda neza kuko n'ubundi tugumye tuza turasimba ingazi tuya tuguma kuco bitwa tutoguma mu kajagari kandi tuzoguma tubita kuri babaganga bakwakiriye kubera bararengerwa wewe wagiye kuhivuriza siwe wategerezwa kujayo wategerezwa gushika yaruko ibindi bitaro bikurungitseyo wijanye direct urumva ko ubugiye guteza iki novuga ambuteyage canke akajagari urabona rero ico ibitaro biba byarakorewe byarubakiwe gica kirenga gaca usanga hariya hasi haragaragara mugabo hariya hejuru abantu ni benshi turiko turavuga rero ibintu bidutwara canke bihitana abakenyezi urakoze cyane nkuko bivuze ni naho uca usanga aho guhapira n'abakenyezi benshi urumva yasuzuguye ryavuriro riri impande yiwe arikaja kurindi riri kure kandi aho hose ariko arababara singorane nibaza ko muriko muradukurikirana abariko baradukurikirana nibaza ko ibitaro byose biba bikwegereye hari kiretse bakubwiye ati ntibikunda nabo nyene ngo barafise ukuntu baca baguhererekanya ugashika hahandi wari wipfuza erega abenegihugu barabizi washaka baranariha babirenga ko babizi n'ukuri kuko nka ruguru barariha ico bitwa contribution kuri ambulance barazi neza ko vyanse kwa kwivuriro ritoya bagutelefonera ambulance ikaza kugutora ikagushikana ku ivuriro rikuru barazi neza kuri ku ivuriro rikuru ry'akarere ico bitwa hôpital de district bikaba ambulance yonyene ariza kugukura ngaho nambi gutwara ibujumbura ikagutwarayo nambi gutwara ikarusi ikagutwarayo nambi gutwara igitega ikagutwarayo barabizi neza kandi benshi n'ukuri mu mbabarire ndazi ko mubirenga ko mubizi rero dusabe mwubahirize muze murabaza abaremesha kiyago babegereye abaganga babegereye ingene mukwiye kuza murivuza twabye tubivuga na Yvonne ubuheruka ko mu Burundi twese twigira abaganga mu Burundi twese twigira ndazi ingwara hajya ntavyo boshobora kugenda ngo ngurumva ngo kuri gasanzire dozane hajya ngo ivyo bintu gwahena hariho n'abahani binini ngo ucu nitwo twankijije nari ingwaye uko nyene ngo no kwa muganga ngo bamurabi rero hariho n'abaza ngo muganga nje kwipimisha ibi rero nibyo tuko turafasha kugira ngo izi mfu zishikira abavyeyi zigabanuke cyane kimwe nuko twokorana hakabaho guhanahana ivyiyumviro no guhanahana amakuru hagati y'abaganga n'aba bakenyezi n'imiryango yabo urakoze cyane nibaza ko bariko baradukurikirana bariko barabitahura yuko mu bituma n'impfu nyinshi ziba z'abakenyezi n'abavyeyi bariko baribungenga byo biva no kuri uko kuntu baguma bajuragirika ngo ngiyaha asivye ahari hasi twari tukiri ku ntuze ya mbere icambere co kuvirirana nibaza ko tubitahuye cyane nibaza ko twese twacumvise kumwe twagitahuye twamaze gutahura yuko umukenyezi kandi ivyo byo rero ntitubitegura ngo uyu ko yirabura araza kuvirirana ngo uyu nawe ko ari inzobe ntaza kuvirirana ngo uyu ko avyibushe araza kuvirirana ngo uyu nawe nico gituma nk'ubu ishirahamwe ndongo yigitwa Mavya Ruhege yarashize imbere igikorwa cyo gutororokanya amaraso turavuga tuti hamwe ibitaro byo bavyuzuye amaraso byose bikaba amafirigo yabyo amaraso ari sawa nitwosubira kujuragirika natwe kuko umukenyezi ntutegura ngo uyu ngo ko yibarusuku ngo araza kuvirirana nukuvuga ngo rero nitwabona ari karavirirana tugaca tugenda muri frigo tugasanga amaraso ni fresh ucutekana hariyo technique twize tuza gukoresha kugira ngo kuvirirana bihagarare mugabo rero technique ifashwa amaraso ari karamanuka
turiko turamwongerereza. Rero niyo twagenda tugasanga ntayariyo, abaganga usanga tumeze uko, umuryango usanga tumeze uko, usanga yaherekejwe n'abantu bashika 20 bose bicaye ngaho barindiriye umwana, ntibazi ibyo turiko turabonera muri ca cumba co kuvyariramwo, kandi bose buzuranye amaraso ngaho hanze. Ico rero je kirambabaza ubwanje. Dusaba imiryango izi ko ifise, muhora mubabaza ati hari ufise amaraso erega mu bushikiranganje bw'amagara y'abantu ushobora kuba utonze kwa muganga ngo bace bagutora amaraso hama bace bayatwara muri wa mukenyezi dukeneye. Hari inzira bicamo kugira ngo umuntu ashikira amaraso ayakeneye. Umva umukenyezi araviriranye akeneye amaraso, hari uwundi aba yaratanze amaraso agaca mu kigo kijejwe c'igihugu gutororokanya amaraso, kuyapima no kuyaha ayandi mavuriro, hama ayo maraso bagaca bayazana kw'ivuriro, hama iryo vuriro rigaca rigira iki, riyashira muri firigo rikayabika neza, hama hageze umukenyezi akavirirana cane. Urumva jewe icifuzo canje nuko muri firigo z'amavuriro apana kw'ivuriro ritoya ntihabaho ico bitwa banque d'os canke aho gutera amaraso, babishira kw'ivuriro rikuru. Nukuvuga no kw'ivuriro ritoya bishitse bikanka bakabona ko ukeneye amaraso co bakurungika kw'ivuriro rikuru. Rero ni vyiza kw'ivuriro rikuru amafrigo by'ukuri abarundi duhagurutse tukagenda gutanga amaraso. Nta frigo yo mu Burundi mu bitaro bikuru yosubira kubaho itagira amaraso, kandi babatantine bacu, abakuzine bacu, abaniyese bacu, abafrere abiwacu, namba hari umuryango uzi ko ufise umuntu ashobora kwibaruka muri uwo muryango, abantu bagende gutanga amaraso. Kubera ntitwavuze ngo ntituza kuvuga ngo wewe uzovirirana ngo nawe ntuzovirirana bishikuko. Ico cyari cyambere. Murakoze cyane. Ndumvise n'akandi kantu bantu bafise abavyeyi ngo mwihutire gutanga amaraso, kuko umuvyeyi wanyu akazobura amaraso bamutera kandi twe tuyafise mu muryango ni kibazo. Nibaza ko bariko baradukurikirana, bariko barumva vyinshi bitandukanye ku kijanye na kino cigwa cuko cingene abakirizi ingorane abavyeyi bahura nazo dukwiye kugabanya bikebuke kugira ngo igitigiri kije hasi cyane, kuko twarabonye yuko abavyeyi bapfa bariko baribaruka ari benshi. Twari tukiri ku cambere, turashaka kuja ku cakabiri. Mbere yuko nja ku cakabiri twitwa abasashfam. Ako kajambo gusa karakwiye kubera mu Kirundi turaronka ijambo rimwe. Mu Kirundi tuvuga ngo abanonosera irondoka rijanye n'amagara meza. Ni rurero muguvuze sashfam byo abakirizi barabakera bo ku mitumba. Abakenyezi twarabavuze ko buheruka, ushaka kubitahura cyagenda mu kiganiro duheruka gukora, nayo navuze abakirizi abari ku mitumba bakera. Ubunye nabaremesha kiyago benshi, ubunye nta bakirizi mu Burundi bakihari, ntibaje no kwa muganga, nibo babigirira muhira. Kandi naho twaratakaza abavyeyi benshi, ariko ubunye kubera abavyeyi benshi baja kwa muganga byaragabanutse. Icya kabiri gituma abavyeyi bapfa ni umutima. Twovuga ngo hypertension kumbanyi bayita pré-éclampsie, itera igenda ku kintu bitwa éclampsie. Mugabo reka kugira byoroha, urumva kubera ko dukora ikiganiro mu Kirundi kandi abarundi n'abarundi kazi bariko baratwumva ari benshi bashaka gutahura. Ikintu ca kabiri kidutwara abavyeyi benshi ni umutima kumbanyi, ivumbuka ry'umurindi w'amaraso. Ndagitoye mu Kirundi, ivumbuka ry'umurindi w'amaraso kumbanyi. Ico rero kiratangaje. Ni urumva umuntu afise imbanyi yimererewe neza, ubuzima ari sawa ata kibazo, hama akabona atanguye kuvyimba amaguru, akumva umutwe utanguye kumeneka, agatangura kuzungurirwa, akagenda ukazibona aratemvye. Iyo rero ubonye ibimenyetso bene ivyo, nyarukira kwa muganga bagupimire ico bitwa tension arterielle. Bagupimiye umutima bakabona waduze, hari ibipimo bagutuma. Kandi ugitwara imbanyi imbere y'amezi 3 hari ibipimo bagutuma. Abantu benshi barabineglije. Ni byiza gukoresha bijya bipimo, n'ibipimo byo mu mukoyo, n'ibipimo by'amaraso. Iyo muganga yabigutumye bikoreshe, kubera muri byo niho bituma tukabona imbere. Turabona ngo
yumvira waviriranye ibipimo vyerekana ko wari usanzwe ufise amaraso make umva gute aho gupfa biba biri hafi oya nukuri biratwengeje mugabo urumva ko wari ufise amaraso make anemi hanyuma uciye uvirirana ninaraba ya exame ufise amaraso make aho daboro mba ndegereza amaraso hafi hamuraviriranye aho urumva ni catastrophe nca ngerageza kugira ngo ubuzima bwawe ntibugwe mu kaga hari ikindi rero kigira kabiri kidutwara abamama benshi ni umutima urumva wari umeze neza ukunda kuduga kunda ifise amezi 7 8 9 atandatu iri mu kuvuka hahandi nyene wari utagoye kuvuga ati ndi mu kuronka kabebe uri umugeni batangura kukwita mama bizoza nyene ibintu bimeze neza ukaza wumva ibintu birahindutse abavyeyi mwubahwe henda bakomeye amashi gutwara imbanyi ntivyoroshe none twe tutarazi twarabiturihe rero uriko urakora ibiganiro ntugire ubwoba ni ukuvuga ngo rero umuvyeyi yarameze neza ubuzima bwiwe bwariko buragenda umutima wuvuye kubwoba ibintu biva ku mutima ni ivyinshi bitandukanye mugabo ni umutima kumbanyi ibintu biwutuma icambere ni stress igihe kimwe ariko ndasoma kuri iki kintu c'umutima kumbanyi nsanga ngo kuvanga abana umwana wa mbere n'uwa Feredina uwa kabiri n'uwa Pascale uwa gatatu n'uwa hariho abantu mwitwaye amazina mu mbabarire bwa ruburorero ariko hariho n'abagira batavanze abantu rero ndiko ndakubwira ibintu bikunda gutuma uwo mutima gutera hama hariho kuba wahora urwaye umutima hari abantu basanzwe bagwaye umutima hypertension aho naho nyene ni risk urashobora gusanga wagwaye umutima hama hariho izindi ndwara usanga nk'amafyigo ugasanga ubuzima ibibazo nayo kivuze stress ariko ivyo vyose nibaza ko biva kwa kuntu ataba yagiye kwa muganga hakiri kare ego urumva nk'ubu nk'akarorero wahora urwaye umutima dufate je nkunda gufatira ku bageni urashobora gusanga inkumi ibereye ngaho ikowe izogira mariage sosame atazi ko agwaye umutima canke ko akomeye kandi azogira mariage samedi aca samarende canke ararasa hama akaca yitwara aje no kwa muganga ikindi gica gikurikira aca yinyegeza kugira ntibavuge ko yaca akazoca aza kwa muganga imbanyi maze amezi 5 tugaca dupima wa mutima tugaca dusanga ni vyiza gupimisha imbanyi imbere y'amezi 3 ikintu maze kumva ku barundi kazi hafi bose ngo ntawerekana indikirinto ngo baca bayiroga ivyo vyiyumviro nibaza ko basi muzoze mugenda kuba pasiteri ndazi ko benshi musenga bagusengere hamutuzanira iyo mbanyi tuyipime imbere y'amezi 3 ntaco izoba barazinyegeza ugasanga umuvyeyi aje gupimisha imbanyi rya mbere ni umugeni ku mezi 5 ashitse ku mezi 5 ngira ntavyo aba yamenye ko yatwaye imbanyi ntabwo sina umugeni sawa niyo vyoshoboka reka vyoshoboka umugeni ndanayinyegeza kubera ikafise urazi umugeni kugira ngo dutore imbanyi injura bamaze kuza kuraba ko byakunze amakaca yinyegeza iyumvira araza tukapima tukamubwira tuti felicitation karibu mu bavyeyi gaca comoka agaruka meza atanaheza pima wa mutima hypertension nituza kumenya niyo yarafise akiri inkumi canke niyo yatewe ni aho rero tugira ikibazo ico rero naco ni ca kabiri kandi urumva co cari coroshe iyo tumenye na ningoga yuko umuvyeyi afise umutima afise imbanyi canke tumenye na ningoga yuko afise ama risk yo kudevelopa ivyo by'umutima tugira ico dukoze turamushira ku miti turamufasha kugira ngo age umunyu muke agerageze kugira ngo umutima wiwe usubire ube neza
abariko baradukurikirana nibaza yuko aha muri ino ya kabiri avuze nibaza yuko umuntu wese yoja kwa muganga hakiri kare atararenza amezi 3 ego kugira babanze barabe ubuzima bwiwe ngene bimeze mbego tubwira iyo hari ikindi ca gatatu icya gatatu ni ico bitwa infection no kuvuga burya tuvuze infection turaza gushiramo malaria umuvyeyi aje kwipimisha irya mbere canke aje gupimisha imbanyi baramuha umusegetera imbanyi yiwe irenza amezi 3 baramuha ibinini bikinga malaria kubera iki babimuha kubera ko malaria nayo iri mu bintu biharuro ngibirya birerekana neza ko malaria nayo iri mu bintu bidutwara mu bice 27 ibice 27 n'ibice bitatu kwijana bya bindi byo kuvirira ni ibice 35 hama infection ni ibice 13 tuvuze infection nta murundi atumva icarico hariho infection usanga yaraduze igashika no mu gitereko gasanga igitereko naco kirashikiriwe hama umuvyeyi ugasanga aratakaje ubuzima kubera iyo infection tutamenye hakiri kare hama hariho nibindi tutazi ivyo rero ibyo bintu twayiko turavuga bidutwara abavyeyi basi fata ibi bintu bitatu icambere kuvirirana ca kabiri umutima kumbanyi ca gatatu malaria tugize muri infection urumva na infection irimwe ibintu byinshi ego harimo malaria nk'ubu nk'umuvyeyi ashuha afise imbaye si vyiza gucunwa agaparacetamol ugaca wiraramira benshi reka bashushe acunwa agaparacetamol birahetse agaca kawuga nuko rero nibaza ko nanyura tureka murakoze cyane ariko abariko baradukurikirana nibaza ko bahakuye ikigwa cyane ibintu bituma abavyeyi benshi muri kino gihe tubona bariko baritaba Imana bagiye kwibaruka twabyumvise ni kuvirirana cyane n'umutima hamwe na infection kandi yatubwiye neza ubusanzwe akurikirana abavyeyi umusage femme mu kwezi kwa hari abasage femme yuko ahamagarira abarundi bose igihe umuvyeyi yibungenze afise imbanyi yoja kwa muganga hakiri kare atarakwiza amezi 3 kugira barabe amagara y'ukuntu yifashe ivyo byose rumva barabibona mu bipimo bamutuma hama kugira ngo azoshobore gushikana neza tugushimire cyane muganga yego mwakoze cyane hama tugusaba ngo ugire ico utekereye abariko baradukurikirana kugira ngo ahubwo kuwa kabiri nibaza ko tuzogira ikiganiro ca nyuma c'uku kwezi cerekana ibikorwa canke uwo mwuga wa sage femme sindabivugana n'umuyobozi n'abandi ariko nagira nsabe abanywanyi bandike hariho inimero muhora mutanga yo kwandika ibibazo no gukora ibintu bitandukanye twagira dusabe kugira ngo mutange iyo nimero hama kandi turi live kuri Facebook barashobora kwandika mu makomantere ibibazo bafise ku ba sage femme ibibazo bafise byo kwa muganga bitandukanye mugandi muce mwivuza mushaka kwivuza muzodusanga kwa muganga mugabo barabaza ibibazo bitandukanye bikunda kubazwa ibibazo aba jeune bafise kubera umusage femme ara intervene nibaza ko kuwa kabiri twokora ikiganiro special cyo kwishura ibibazo bamari iminsi yose bariko barabaza hama wenda gusaba uzozura bibika hama tuzosha tuvyandika tubishire hamwe hama tuzosha tuvyishura tuzofata akanya ko kwishura ibibazo bitandukanye abasage femme tuzorondera nka 2 canke 3 baze kudufasha kwishura twishura ibibazo bitandukanye abanywanyi ba BTV b'ikiganiro amagara meza bazoba bafise hama rero mu kurangiza nshimire BTV